Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Кылыплы ат аьдемди кырда калдырар» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Эгер мен кредит алгым келе калса, кайсы кредитти алмага болаякпан? Соьле каранъыз, кайдай кредитлер яде займлар болады экенлер. Бек тувра туьсинмеге керек. Кредит болсын яде баска займ болсын, сиз сол акшады борышка аласыз. А борышты кеш болсын, эрте болсын, артына кайтармага керек акында бир такыйкага да мытпага ярамайды. Кайдай кредит яде займ алаягынъыз, аьлбетте, ол алаяк акшанъыздынъ саны ман эм шыктажылар ман байланыслы. Эм не шаклы заманнынъ бойында сиз борышты артына кайтараягынъызды билмеге керексинъиз. Сайлаймыз: кредит пе яде займ ме? Кредиттинъ принциплери — ол тоьлев, кайтарув эм тезлик. Займ мен яде кредит пен кулланувда сиз акшанъызды процентлер мен артына кайтараягынъызды эске салмага ярайды. Каранъыз кредит пен займнынъ туьрленислерин. Банктен кредит алмага болады. Микрофинанс организациясы, кредит-потребитель кооперативи эм ломбардларда сиз займ алмага боласыз. Кредитке керек маглуматларды бираз кеш этилинеди, а займга болса бек шалт этилинеди. Кредит алар уьшин банкке оьзинъ келгенинъ керек, а займга болса келмеске де болады. Энди болады онлайн займлер. Займга коьре кредит алувга карасы бек куьшли. Сизге акша алувда банктен бек онъайлы, енъил болган сайын, тоьлевлердинъ саны да, аьлбетте, мунда бек уьйкен бола бередилер. Аьше кайдай кредит алмага уьлгиремиз? Тоспарлы ма яде тоспар болмаган кредит пе? Узак болжаллы кредит тоьленеди 5 йылдынъ бойында. Кредит алувында белгили затка, айтпага, ер уьшин, автокоьлик уьшин, турак уьшин каьр этип туьзилген кредитлер де бар. Айтпага, ипотечный эм автокредит. Сол кредитлердинъ оьзининъ туьрли страховкалары, залоглары бар. Сонадан себеп мунадай кредит, тоспарлы кредит, заемщикке финанс ягыннан колайлы деп белгили. Тоспар болмаган кредит, нецелевой кредит, аьр бир затка да бермеге болады. Эм банктинъ куллыкшыларына акшады не затка шыктаж этилеги акында айтпаска да болады. Сонадан себеп процент ставкасы онынъ тоспарлы кредитке коьре уьйкен болмага ярайды. Уьйкен шыктажлар этуьвге, айтпага, уьйге ремонт этуьвге, эмлевге, тойдан сонъ кыдырув амалламасына эм сондай баска затлар уьшин потребитель кредити келисли деп белгиленген. Уьйкен шыктажлыгы йок амалламаларга келисли ол кредит картасы, эгер сиз оны куьни бурын аьзирлеген болсанъыз. Энди бар экспресс кредитлер, оны сизге, айтпага, коьрсетпеге болаяклар туькенде, соьз уьшин, кир ювар машина уьшин эм сондай баска бытовой алатлар уьшин. Кайдай кредит алмага керек? Гарантиясы болган ма яде гарантиясы болмаган кредитлер ме? Эгер кредиторда сизинъ акынъызда ийги билдируьвлер бар болса, айтпага, бек сенимли аьдем, тоьлевге минсиз, аьруьв кредит тарихи бар эм сондай баска ийги коьринислери болса, кредитор клиентине акшады борышкага бермеге де болады. Залог деген ол сизинъ, айтпага, турак еринъиздинъ, баалы муьлкинъиздинъ, эгинге яравлы еринъиздинъ, сол баьри байлыгынъызды сиз банкке кайтармага разысынъыз, эгер сиз алган акшанъызды артына кайтара алмасанъыз. Поручительство деген ол финанс яктан яваплылыкты сиз бен бирге сизинъ ювык аьдеминъиз, йолдасынъыз алады. Созаемщик деген ол кредитти сиз бен бирге алатаган инсан. Энди де бар, деп айтканда, необеспеченный кредит. Сонадай кредитти залогсыз эм поручительствосыз бериледи. Кредиторга ол бек тавкелли. Сонадан себеп онынъ процент ставкасы бек уьйкен. Банк оьзининъ пенсионер клиентлерине льготасы болган кредитлерди де бермеге амалы бар. Кайтип кредитлеринъизди сиз ябаяксынъыз? Кредитти яде займды туьрли йосыклар ман яппага амал бар. Биринши вариант — ол бир йосыктан ябув. Экинши варианты, ол заман-заманы ман ябув болады. Сол экинши йосыгында да оьзининъ туьрленислери бар. Каранъыз, биринши туьрленис — дифференцированный тоьлев. Онынъ маьнеси: борыштынъ саны бирдей кесеклерге боьлинедилер. Процент ставкасы биринши айларда коьлем болады, а сонъгы айларда барган сайын процент ставкасы аз бола береди. Экинши йосык — ол аннуитет. Онынъ маьнеси: савлай тоьлев болжалы бойынша акшанъыздынъ саны туьрленмей барады. Аннуитет тоьлевинде сиз оьз финанс ягынъызды балавламага енъил болады. Кредитти яппага болады бир йорыкка, савлай борышты ябувы ман. Сонадай аьлде ай сайын берилетаган ставкасы токтатылады. Сонадай ябувдынъ етиспевлиги — ол айтылган заманга коьре алган акшанъызды колынъызда болмага ярайды. Аьше кайдай кредит алмага керек болады? Аьлбетте, баьри затты сиз оьзинъиз тешкеривли, ой-токтас алмага керексинъиз. Балавламага керек оьзинъиздинъ амалынъызды, кыйнагынъызды, аьелде кулынъызда болаяк аьллерди эс этпеге керек. Эм акша алаяк банктынъ лицензиясы яде баска керекли маглуматлары тешкеривли окып шыксанъыз, ол да пайда болар деп билемиз. Банктен акша алаяк вакытта эсинъизге салынъыз: ай сайын банкке тоьлев акшанъыздынъ саны 30 проценттен коьлем болмага керек тувыл, тапкан кыйын акынъызга коьре. Тамамлай келип айтпага болады: сол баьри кенъеслерди сиз толы кепте битирсенъиз, банк пен сиздинъ аранъызда маьселелер тувмас деп билемиз. Пластик карталарынъызды йойган шакта не этпеге керексинъиз? Киселеринъизден пластик карталарды излейсиз, оькинишке, бир ерден де таба алмайсыз. Сол йойым финанс ягыннан авыр кыйынлыклар келтирмес уьшин бир-эки мысалларды тергеп каранъыз. Бириншилей, аьруьв туьсинмеге керек, акыйкатлай да картанъыз йойылганым, белки, туькенде яде баска кийиминъиздинъ киселеринде мутылып калган йокпа? Биринши коьринис: меним картам акыйкатлай да йойылган, яде бир карактынъ яман колына туьскен экен. Сол аьлде сиз тезок картанъыздынъ куллык йосыгын токтатынъыз, деп айтканда, заблокировать этинъиз. Оны калай этпеге болады? Биринши вариант: исси йол ман тел согув болады банк куллыкшыларына. Бу исти колынъыздан келгенше тезок этпеге керек. Неге десенъ, алсудырлык пан каьрлейтаган инсанлар сиздинъ картанъыз бан пайдаланмага болаяклар. Экинши вариант: ол мобиль приложениеси, деп айтканда, косымшасы ман пайдаланув. Ол энъ енъил йосык деп белгиленген, эгер сиз интернет аркалы пайдаланмага амалынъыз бар болса. Уьшинши вариант: интернет банкинде. Ол бек онъайлы вариант, эгер сиздинъ байланысынъыз интернет-банк пен бар болса, эм касынъызда компьютеринъиз яде планшет, смартфонынъыз болса. «Оьз кабинет» сайтынынъ банкинде «Картанъызды токтат» деген опция бар. Сол токтасты беркитсенъиз айырым код пан яде СМС йиберип. Доьртинши вариант — ол СМС-ка. Бир кесек банклер СМС командалары ман пайдаланадылар. Банктынъ кыска номерине оьзинъиздинъ кодовый соьзинъизди йибересинъиз. Айтпага, токтатув исин. Артынсыра банктен сизге бир кодовый соьз келеди. Сол соьзди яне артына банкке сиз йибермеге керексинъиз. Бесинши вариант. Банктынъ боьлиги. Эгер сиз банктынъ офисининъ касында бола калсанъыз, яде картанъыз бан бирге тел согув келистирменъизди йойган болсанъыз, банктынъ оьзине болган истинъ акында аьризе язбага боласыз. Картанъыздынъ ис йосыгын токтатув акында. Мунда да сизге керек болады бас маглуматлардынъ бириси деп айтканда, паспортларынъыз. Картанъыз сиздинъ ис-аьрекетин токтаткан болса да, картанъыздан акшаларды шешпеге боласынъыз, эгер паспортларынъыз янынъда бола калса. Эм янъы карталар алар уьшин яне аьризе язбага мутпанъыз. Экинши коьринис. Сиздинъ картанъыз уьйде калганга усайды. Картанъыз уьйде яде куллык этетаган еринъизде калдырганга усай бола калса, мунда сонадай аьлге баска вариант та бар. Биринши вариант. Заманлыша картанъызды ис-аьрекетин токтатув. Картанъыз табыла калса, банк яне токтаган картанъызды кулланувга йибермеге болады. Экинши вариант, ол нулевой лимит. Сол вариант пан сиз акша алып та яде коьширип те болмайсыз. Сонадай вариантты сиз мобиль косымшасына оьз смартфонынъызга орналастырмага болаяксынъыз. Кейинде картанъыз табылмайды. Сол картанъыздынъ ис йосыгын басыннан туьзетпеге амал боларма? Эгер сиздинъ картанъыз йойылып, а сиз сол картанъыздынъ счеты ман пайдаланмага уьлгирсенъиз, картанъызды басыннан шыгармага амал бар. Банк куллыкшылары оны 1 куьннен 10 куьнге дейим этпеге болаяклар. Бу исти битирер уьшин банкке сиз оьз аризеди калдырмага боласынъыз, яде банк онлайнды. Бу истинъ тоьлев аьрекети 100 маьнеттен эм йогары болады, туьрли тип карталарга коьре. Сиздинъ янъы картанъыз алдынгы счетынъызга байланыслы болаяк. Тек, аьлбетте, пин-коды онынъ баска номерлерге туьрленеек. Буьгуьнги куьнде картанъызды аьр дайым да оьзинъиз бен алып юрмеске болаяк. Apple Pay эм Android Pay сервислери смартфонлар ман тоьлевлерди этпеге амал береди. Мунда биометрическая идентификация кулланылады. Не этпеге керек алсуздырлык пан каьрлейтаган аьдемлер сиздинъ картанъыздан акшанъызды коьширген вакытта, а сиз картанъызды ис-аьрекетин токтатпага уьлгирмегиз? Сол аьлде сиз бек шалт болып ой токтас салмага керексинъиз. Сол токтасынъызды тез ок битирсенъиз, акшанъызды артына кайтармага сизде амал бар. Алсуздырлык пан каьрлейтаган инсанлар сиздинъ акшанъызды баска счетка коьширгенин билгенлей, сиз банкке билдируьв йибермеге керексинъиз. Бу исти экинши куьнге дейим битирмеге керек. Бек кишкей болжалдынъ ишинде банк пен байланыс тута калсанъыз, акшанъыз артына кайтарылаяк. Картанъызда этилетаган операцияларга калай коьз салып турмага болаяк? Картанъызда болатаган операцияларды аьр дайым да тешкеруьвли карап турынъыз. Банк картада этилетаган операцияларга сизге СМС билдируьв йиберип турады. Эгер баска инсан сиздинъ картанъызга акша шешпеге уьлгирсе, сиз тез ок банк куллыкшыларына тел согып билдиринъиз. Картанъыздагы акшанъызды саклав уьшин бар тегин йосык. Ол хат электрон почтасы. Тек электрон почтасында картанъызды сиз куьн сайын карап турмага керексинъиз. Банк операцияларды карап турмага болаяк мобил приложениеде яде онлайн банк пен. Аштархан областинде аьрекетлейтаган «Эдиге» ЦНК-сынынъ агзалары август айынынъ ызында Оренбург областининъ Саракташ районынынъ Никитино, Воздвиженка, Шишма селоларында яшавшылар ман йолыгыслар озгардылар. Башкир коллегалары ман бирге олар эки халктынъ да тарихи, аьдет-йоллары акында соьз бардырдылар. Фольклор йырларын йырлап та эситтирдилер. Конакларды миллет аслары: сорпа, куймак, бавырсаклар, лаваш, талкан, аьлбетте, балдынъ туьрлери тизилген байрам сыпыралары ман йолыктылар. Конаклар да бос коллары ман келмеген эдилер. Олар аьр бир яшарлык юртка ногайша-орысша соьзлик, «Соьз казнасы», «Аштархан ногайлары» китапларын, «Маьметекей» журналларын, камышы, домбыра эм сондай оьзге савгалар. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.